Beko, nyanyi lo. Beko tu. Beko, ya, beko. Ya. Selamat datang. Sekali lagi tepuk tangan untuk Baja ko. Ndak boleh, ndak mau main. Itu untuk apak ko je. Iya, benar, iya. Kalau ndak boleh pinjam, no? Ndak. Ah, oke. Kan itu dong. Oh, acara awak tari ado. Iya. Wak bel lagu anu ciek, albumnyo Rhoma Irama. Jadi, balagu ciek, manyanyi ciek. Jadi, lah. Jadi, balagu ciek, manyanyi ciek. Ndak jak nyanyi, Wak. Ndak jak. Bar jak. Berang pak asli. Tapi kalau nampak suruh, bos. Macam nyanyi awak balagu. Ah, balagu lah. Balagu lah, tak. Tapi ragu. Banyanyi, wak, nyanyi. Ndak rancak lah. Kalau banyanyi, wak, tangga gigi beko. Tapi kalau balagu, wak, itu memang lah skema. Oke, oke. Yatim piatu. Yatim piatu, jadi. Oke, lagu Yatim Piatu, permintaan Doktor M. Lecet. Prof. Bapak Profesor Doktor Muhammad M. Lecet. Oke, hidup Hendy Serta. Lah tibo dia, apa? Alun, eh? Alun, eh? Kalau tibo Bapak Hendy Serta beko, kito sediakan kursi kecil. Selamat datang kepada warga masyarakat nan tibo pada malam kini ko. Mudah-mudahan lai sehat-sehat saja, berbahagia selalu. Ya. Dan kita akan mendengarkan orasi ataupun politics dari Bapak Hendy Serta. Bahaso apo tu? Hah? Bahaso apo tu? Kriminalitas. Oh. Lagu barat bisa? Lai. The made it you the way. Then the one train and made you. Then the lot to the way. Apo arti? Entah, arti. Ndak tahu arti. Ndak. Lagu itu sih, ciek, nah. Lecet lah itu arti. Tahu. Itu bahaso planet. Golongan manusia di bumi ko ndak ado ciek juo nan mangarti bahaso itu. Ndak bahaso Inggris tu? Ndak. Bahaso Inggris lain, no? Bahaso Inggris, bah? Kiu, ku ting siang bau tu, ku video tu kan Henry Septa. Nah, aku tu cari tu likes. Oh, makasih Henry Septa tadi tu? Yo, artinya selamat datang pada Bapak Henry Septa nan tibo malam kini ko. Mudah-mudahan beliau akan memberikan hal yang terbaik untuk kamu. Acu ulang jo bahaso tadi tu. Tu, ku ting Cina, mu tahu tu Sinten Henry Septa. Tu, ku Cina, Permah, ya, di. Aneh, bikin. Itu cingok ko panis. Hah? Hah? Cingok ko. Entah. Ah, dah sampai. Alah, oke. Alah. Yatim piatu, ya. Yatim piatu, ya. Irama. Hah? Ndak lagu Rhoma Irama. Iyo, lagu Rhoma Irama. Kok ka Arab lo pai? Nah, itu estimasi. Estimasi itu artinya tambahan. Oh, berarti Mak Ipin lagu Arab bisa ya? Lagu Arab bisa yo. Nah, itu bisa buat saketek tu. Apo arti? Entah, arti lah. Ini kan bunyi apa, mah? Ado lagu Arab ciek lai. Takadir apo? Oh. Magadir. Oh, kito dek kamanakan musala mah. Ah, jadi ado hubungan jo lagu-lagu Arab ko. Iya, iya, iya. Seperti itu ya. Jadi mudah-mudahan. Ba, ralnyo, ralnyo, ralnyo lagu Magadir, ralnyo. Magadir. Cubo dek, Cek. Cubo. Mak Kadir. Ndak Mak Kadir. Itu ka ma pai? Kan Mak Kadir. Magadir. Ma, ma, ma. Maksudnya ma, ra. Ma, ra. Mim date ma, ghain date gha, ma, gha. Dal ya bagadi. Nah, betul. Magadir. Oh, Magadir. Oke, to hold the biggest thing, have hold the biggest as a Mister Legends. Oke. Nyanyi Mak Ipin ciek dulu. Oh, ado lagu. Sudah, lagu Magadir tadi. Lagu sabarang dek Mak Ipin, sudah Mak Ipin nyanyi. Oh, betul itu. Ah, lansuang se Mak Ipin MC sakali. Oh. Pokoknyo acara ko Mak Ipin yang makok. Oh, ndak. Mak Ipin yang mengkoordinir. Rabah malambu, bos. Mengkoordinir acara ko. Oh, rabah, Bang, ko. Nah, oke. Jadi, lagu kito, alai? Oh, iya, iya. Oke, perjuangan dan doa. Kito perjuangkan musala kito ko lai ka tagak, ndak? Hidup musala. Musala tu mati, Bang. Hah? Pengurusnyo hidup. Oh, pengurus. Hidup pengurus musala. Oh, hidup pengurus musala. Ndak hidup musala. Iya. Oh, rancak, ingat. Tapi musala kito ko kalau lah tagak bisuak, Bapak jo Ibu, ha, mental jo fisiknyo kito basamo nan maiduikan. Fisik mungkin hebat, tapi kalau mental, nyo ndak ado mental itu. Oh, iyolah. Nyo yang punyo mental urang pengurus musala. Ndak, awak takuik je beko musala tagak isi ndak ado. Ah, iko ko. Jadi skemanyo sampai ka sinan, kito pikirkan nanti. Ah, suaro lah samo mungkin jo. Ah, suaronyo di Z. Perjuangan dan doa, ya. Oke, selamat datang Bapak Henry Seta. Lah tibo dulu dah. Sebentar lagi. Ya, saudara ka bajoget, silakan bagoyang. Kok ndak ka bagoyang, bajoget saja. Ah, tu ah, jadi. Ah, Rudi, ah, Rudi ka bagoyang, Anton. Rudi, Anton, Megi, Buyang Panjak, Buyang Kanun, Tok Barudin, cukuik situ mah. Ah, galak tu, santuh. Tukang dendang ndak tu salah. Ada. Hari, hari ni bikin stand up. Ah, abih musik, eh? Hah? Oh, abih. Oh, saketek musik, eh? Oke.